Къе, 25 лагьай августдиз, райондин муаллимрин августдин вацран совещанидин вилик муниципальный райондин жавабдар къуллугъчийрин десте кьиле райондин тешкилатдин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, Халкьдин Собранидин депутат, академик Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедов, райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Абидинович Оруджев аваз райондин дуьзен патан са шумуд школада хьана. Абурун мурад алукьзавай цӀийи кӀелунин йисаз школайрин гьазурвилер ахтармишун ва герек атайбуруз куьмекдин гъил яргъи авун тир. Сифте кьил чӀугур школа гьуьрметлу академикдин хайи Чуьхверхуьруьн школа хьана. Ина абур ЦӀийи Макьарин хуьруьн кьил Асамудин Казиагьмедова ва школадин цӀийиз тайинарнавай директор Зельфира Эмирбековади школадин гьазурвилерихъ галаз танишарна. Начальный классрин кабинетдин, начальный класс. Шумуд аял къвезва? 18 аял къвезва. И лампаяр гур вири чуьхвер хъийизвайди я? Абур чуьхвер хъийидай чна, перед началом. Лафанар тачна, я знаю. Ахпа иниз къирер, ибур вири цуьквер, хъийизвайди вири, Нариман Шамсудинович, хъийизвайди. И доска исятда учительницадихъ галаз ихтилатар авур, кхьинар ийиз жезвач аялривай. Фейи йисуз чна покраска авуртӀа им, гьакӀ ятӀани вини алатиз. Куьне ихьтин оборудованидикай, столар, стулар, доскаяр алат чаз кӀанзавай ама я. Сентябрь жедач, октябрь эхира чна квез ихьтинбур жагъурда ихьтин, мумкин я, квез къачудава. Гуьгъуьнлай ахтармишзавайбур ЦӀийи Макьарин алай йисуз вичин 50 йисан юбилей къейдзавай юкьван школада хьана. Школадин гьаятда муниципальный райондин кьили гзаф чкаяр ичӀи яз, кул-кус, тар-къелем тӀимил авайди къейдна. Ва инал ада школадин завхоздиз кул-кус обрезка авунай мастер-класс къалурна. Ограждение авуна? Ограждение сейчас вот надо обновить, конечно, старые сетки уже. Ва муькуь ахъаза чка. Спортплощадкади атана кӀанда ахъазарна, может. Ахъазади? Ахъазади. Ограждение квачи? Ограждение. Декорар хьайи. Декорар авуна? Восемь окон установили в четыре кабинета. Гьина? Во втором корпусе. Начальном. Вот. И вот сетки тоже хотели, конечно, поменять. Спортплощадка а пата авайди я, и ограждение а пата. Спортзал гьикӀ? И спортплощадка, спортзал тоже сделали. А пата ава, гьада ахъаза. Гьада ахъаза. Мад вуч ава, вуч месэлаяр ава? Инал Гамилат Смаиловича дуьз замечание ийизва, ма, икьван территория, ана куьгьне тарар ава, муькуь чкайра тарар авач. Ибур кьуран. Всё. Идакай дик жезва, им атӀун тавуна, идакай дик жезва. Всё. Хъсан хороший жеда ам. Им просто рикӀе ада тун я, кваз кьуд тун я. До 1 сентября. Зав куьтягьда. О, абур вуч я? Гьабур икӀа гьар кьве вацралай садра лигустрать авуна, икӀ атӀана квадратный авуна, гьабур куь фараж жеда. Гьана атӀуз цуз, гьана атӀуз сетка, гьана атӀуз. Чна абур живой забор. Вири цан вири экъечӀна. Вири экъечӀна, цӀийибур цанвайди. Живой забор вот это. Авун веза. Вот килиг, вири экъечӀнавайди я, до кольца авунваза. Агъа патаз. И къерехар чил непригодно лагьай гаф дуьз туш, кьукӀ гъана жезвайди. Къерехра атӀуз цан чна. Жедай кӀвалахар, михьиз порядок тура, михьивал ая, аялриз гуьрчегвал чкаяр квадайвал. А куь проблемаяр, квез вуч проблемаяр аватӀа, мебельдин, муькуьбурун, элемент, физлай чахъ галаз санал, меслят авуна, куь лап ихьтин чарасуз гьялна кӀанзавай месэлаяр чав агакьар 1 лагьай сентябрдалди. Школадин классрин, кабинетрин гьазурвилер ахтармишайдалай гуьгъуьниз гьуьрметлу къуллугъчийрин десте муниципальный райондин кьил, Халкьдин Собранидин депутат рази яз амукьай школадин шумягърин багъда хьана. Им чил 30 сотых. Михьи шумягъар я? А и чкайрини атун? Ина хцахъ. Ина хцада фейи абуна ча, ци патахъ вахтунда са тӀимил кьван ихьтин. Цин вуч проблема ава дигидацин? Исятда абур ча. Авани чи? Ну, и чкани ама, има, бе икьван са целый 7 сотых чил куьне ишлемишна. Ирид жедач, са 5 сотых жеда. Ва анай кӀватӀнавай бегьер экъечӀзавай работникрихъ галаз суьгьбетар авуна. Ибур шезлонгбур я фикир. Что ты придумал? Им цӀараян. Им цӀараян. Им чна гузва. Необходимые средства покупаем. Нагагьлани и багъ михьиз аял авуртӀа, ваз ремонт жеда, полный школадиз мебель жеда. Са сятда, са сятда дикек хьтин. Къенин кӀвализ са сятда, са сятда дикек хьтин. Къе и мехъер мубарак хьуй, мубарак хьуй, чан дидедин. Къе и мехъер мубарак хьуй, мубарак хьуй, чан дидедин. Гъилихъ галай къизил закӀал ваз и сусаз мубарак хьуй. Гъилихъ галай къизил закӀал ваз и сусаз мубарак хьуй. Сандухра паяр амаз, цӀийи суса са гада хьуй. Сандухра паяр амаз, цӀийи суса са гада хьуй. Гуьгъуьнлай райондин кьил ва галай юлдашар школадин аялриз тӀуьнар гузвай блокда хьана. Ина муниципальный райондин регьберди тӀуьнар гузвай залда артухан ламувал авайди къейдна ва ина тади гьалда вытяжной вентиляция эцигун теклифна. Михьиз сырость ава, вытяжка авуна кӀан атана лугьуз. Это къачуна препаратар, акъудна туьквен, туна труба шпаклевать, за час, 2 часа можно сделать. И кӀвалахар ая, михьиз сырость акуна. Гуьгъуьнлай райондай атанвайбурун десте хуьруьн юкьвал эцигиз гъиле авай мини-футболдин майдандал хьана, кӀвалахар физвай гьаларихъ галаз таниш хьана. Отсев 5 сантиметров, отсев кататзавайди, катухда, ахпа винелай эцигзавайди искусственный пол. Ина яд физ агъаниз, Мидуллагь муаллим, ина тужир шлангар кутунвайди. Вот, атӀа бу дренаж шлангар кутунвай. Гьана яд фена гьана физ. И основа вун патал квез вуч кӀанзава? Заз только покрытие кӀанзавайди. Тендер за вивиш полностью. Ва ам за ийизвайди. Ва ам акӀ жезвайди туш, ам Нариман Шамсудинович, технология ихьтинди. Амма вун сразу его закрывать надо сверху. Сверху. Ам марф хьана, ам хьана, хуьлер хьана чӀур жезва. То есть ам проблема туш. Ам гъанма сразу, гьадал вил акъудна. За са 500 тысяч лир, 400, 500 тысяч ана бюджет России в этом году, бюджет ана российского года. Единственное, фикирда санал хьана кӀанзава. Половина, половина хкиз, половина вун, половина теждач вун. Ава проблема. Нет, конечно, хуьруьн аялриз работа. Им за куьчиз гьикӀ зегьмет толда, без конца. Колючий проволока, гьикӀ хъсан площадка хьана. И майдандин патав гвай хуьруьн культурадин дараматди муниципальный райондин фикир вичел желб авуна. Ада дараматдин акунрал, вилик ва патарив гвай чкайрал вичин наразивал къалурна. Дяведин къурбандриз хкажнавай памятник элкъвена, тар-къелем акӀурна, скамейкаяр эцигна, сквер авуниз лайихлу чка я лагьана. И гафарал хуьруьн кавхадини вичин разивал къалурна. Гуьгъуьнлай ахтармишзавайбурун десте ДаркӀуш-Къазмайрин школада хьана. Йисан гьазурвилерихъ школадин директор Севзихан Севзиханова танишарна. Чуть-чуть хкажа. Видно сразу. Ам и муаллим чи художник хквезвай, ам хтанмаз. Так, Школадихъ авай майданар, галай ишлемиш тийизвай чилер акур муниципальный райондин кьил ва гьуьрметлу академик тажуб хьана амукьна. Чпин нубатда абуру и чилерикай менфят къачун меслятна. Гила, Севзихан муаллим, куьне и гъавурда тур, им вуч я, им вуч я? Им гьакӀан двор я. Вучиз вучиз? Инал аялар къугъвазва, бязи вахтар физкультура тухузва. Физкультура тухудай тӀа авач? Ам я, инал векь алайла, инал къугъвазва. Са площадка, са спортивный инвентарь, са затӀ эцигна, гъил алач хьи инал. Гъил алач. Гектар авани? Алиман Физлаевич, план благоустройства, предложение. Гектардилай къарагъарна кӀанда плантаж, исятда амаз. Исятда. Яна трактор авуна, жагъурна. Вуч инал къарагъарзавайди я, цан цазвайди я. Зулуз гьазурна кӀанда исятда амаз. Срочно. Ахпа ини план яна полностью школадин, ина вучиз кӀанзаватӀа, херехрай тӀуз, акӀурна кӀанда хъсан цуьквер. И чкадиз яд гуз жезвайтӀа, и чка къацуз хьана кӀанзаватӀа квез. Къачуна газонокосилка и дередиз сад. И чка дуьз ам хьайитӀа, ам чил хьайитӀа, къванерни ахчуна. Са иер жезва. Ини чи усухадихъ галаз алукьна, сельское хозяйстводин. Исятда амаз къарагъарна чил, и чкаяр михьивилер авуна, огражденияр авуна. Гектардал квевай къазанмиш хьана, квевай куь муаллимриз премиярни гуз жезва. Гектар чил ава квез юкьни-юкьвал, икьван йисар кац кӀвалах тир чили. Рахунрикди атанвай мугьманрин фикир стадион элкъуьрна кӀевнавай ракьун жагъунди вичел желбна. Малум хьайивал, ам школадин директордин хци вичин харжидалди авуна, хуьруьз пишкешна. Ну, халкьдин патай чухсагъул лагьана кӀанда. Итимвал авуна кьван, аферин, мад девлет курай. Вот ограждение. Школа. Гьам шумуд йис я гьакӀ аваз. Мини-футбол ава, чӀехи футбол ава, муькуь волейбол, баскетбол, яма, муькуь вири ава. Саша, надо. Йикъан ахтармишунрин кӀвалах багьа мугьманри Эминхуьруьн школадал акьалтӀарна. Ина дестедихъ хуьруьн кьил Бейдуллагь Къарибов ва школадин директор Рагьман Османовни акал хьана. Абуру мугьманар цӀийиз эцигзавай школада кӀвалахар физвай гьаларихъ галаз танишарна. На мастерской. Мастерская. ЦӀийи школадин эцигунрин ва ам вахкунин вахт гежел аватуниз килигна, алай йисузни хуьруьн аялар куьгьне школада амукьда. Инани 1 лагьай сентябрдин вилик гьазурвилер акунва. Эхиримжи ахтармишунра чаз акурвал, муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова гьар са фейи школада ремонтрин кӀвалахрилай гуьгъуьниз амукьзавай дакӀарар, абуру авай гуьзгуьяр, ракӀарар, гадар тавун мад са герек чкада ишлемишунин теклифар гъана. И сефердани школадин гьаятда харадавай кьулар ада са маса хийирдин кӀвалахдиз ишлемишун меслятна. Гьуьрметлу тамашачияр, ингье чи йикъан ахтармишунрин кӀвалах акьалтӀарна чна, и комиссиядик квай векилрикай хабар кьада къенин йикъан нетижаяр кьун тӀалабда. Гьамидуллагь Исмаилович, квез и патани школаяр акуна, гьазурвилер гьихьтинбур я, гьихьтин кимивилер ава, дамахдай гьихьтин кӀвалахар ава, куь фикирар? Ну, за квез вад лугьун, виликан лагьай кимивилер гьа и школайрани авазва, гила чна тикрар хъийидач. Ахпа вад лагьана кӀанда, четин вахтуниз килигайла, пулар авачиз килигайла, и школайри, ибуру иесийри, школайрин регьберри, райондин регьберри, лап жедай кьадарда чпин ремонтар авуна, гьикьван пул авачтӀани, жедай пулар ахъайна, рангар яна, чилериз, аниз, школайра, къецелай килигайла акьван са ранг алачтӀани, къенез фейила, исятда ДаркӀуша школадай хтана. Къенез фейила рикӀ тӀимил секин хьана, вучиз лагьайтӀа михьивал ава, гьар вичин наглядность, гьар вичин ихьтин муаллимри кӀвалах авурди чир жезва. Ахпа мад бязи кӀвалахар гьа са виликан кимивилер вуч гьабурни. Гектар чилер, 2 гектар чил гила школадихъни. Гьич, гьич, гьич за квез лугьун, са кепек хийирни къачузвач. Ингье ана чи гила Макьар школа алай. Макьар школа са гъвечӀи чкадилай цана шуьмягъар. Уже кьуд-вад мешок шуьмягъар ала. И кьуд-вад мешокдик вегьен пул жезва, гьада вичин краскадиз къачудай жезва. Ихьтин аявал ийизвач. ГьакӀ баябан хьана, школайрин гьаятриз кьурана цӀаяр ягъун дуьз туш кьурай векьиз. Гьавиляй за гзаф тӀалабда, вири кӀвалахар пуларай вегьин тийин, пул авачир чна затӀни дечир. Дуьз я, пулни кӀанда, вири кӀвалахар кӀанда, жезмай кьван жува жедай са анал алай цуьквер кьуранва гьаятда авай. Гьадазни атана Пул гана кӀанзавани, вичи гьаятда муаллимар ацӀана-ацӀана, я икӀ обрезка авунвач, я килигзавач. Гьа кӀвалахдай рикӀ квана кӀанда. Мад са затӀ кӀандач, гьа вичин кӀвалихъ рикӀ кузватӀа, бес муаллим хьуй. Ингье къе муаллимарни школада авач. Отпускада ана жез, гьикӀ ятӀани йис ина кӀвалахзавайди. Вичин чӀехи пай уьмуьр и школада физва. Гьадан пул авач лагьана акъвазиз виже къведач, вичи жедай са куьмек авунва, са чӀугвадай са рехъ чӀугунва, са михьивал авуна кӀанда. Единственный, гьахьтин ама генани чун муькуь анализни хъфида, жедай куьмекарни ингье районный администрация руководительди, Нариман Шамсудиновича, жедай куьмекрин абур вуч ятӀа, списокар са ам гуда, туькӀуьрда, жедай куьмекар гуда. Чухсагъул, Гьамидуллагь Исмаилович, са месэла мад авай, и чи еке яргъал эцигунриз элкъвенвай, долгостройдиз элкъвенвай и школадикай гьадан эхир мус жеда? Вири районэгьлияр, за чиз, чи вири лезги районра авай агьалийрини и кӀвалахдал вил алайди. Амма дуьз суал гузва, чун, гьелбетда, чун авазни гьа гьаятда ава. И патав гвай школа, куьне школани къалурда. И чи республикада и хуьрелай школадин патахъай четинвиле авай садни авач. За вилик сессиядани лагьайди я, республикадин руководительриз лугьузвайди я, генани хълагьна ийизвайди я, и школади почти муьжуьд-кӀуьд хуьр авучӀнава иниз. 66 лагьай йисалайнихъ, это зурзалахьилайнихъди. Гьикьван лагьайтӀани, шумуд сеферда депутат запросарни за авуна, кутаз хкудиз, кутаз хкудиз, гьикӀ ятӀани къе акьалт хьанва. Къавни кӀевирнава, къене евроремонтар авунва, гьазурна хьанва, ахпа зун гзаф нарази я, и строителри къени, кьве вацран гуьгъуьниз зун хтана хъфейди. Къени гьа гьаятда авач, виниз-виниз гьаниз физвай гьаят туькӀуьрна кӀанда. Са затӀни авач. Канализация месэлани къени куьтягь тавуна школа эцигнава. Гьавиляй чна жезмай кьван, жезмай аквада руководство республикадин чаз куьмек гуда лагьана хиве кьунва, чун зун руководитель Нариман Шамсудинович фейила, Рамазан Гажимурадовича, председатель правительства, председатель Народного собрания, школа паталай чна куьмек гуда лагьана. Гьикьван чна амукьайтӀани, и хуьре школа чна Аллагьди кваз куьтягьда, зурба школа я. И хуьруьнбуру лугьун ийизва, бес са шумуд зи патав разияр гвазни къвезва, и куьтягьдалди гьаятар, спорт комплекс хьана кӀанзава, и столовая хьана кӀанзава, ихьтинбур куьтягьдалди лагьана, школа кьабулмир лагьана. Гила зун гьабурун гъавурда акьазва. Эгер чна школа кьабулайтӀа, зазни кичӀезва, гьабур са затӀни хъийидач вине. Чна вири комплекс куьтягь жедалди школа кьабулдач гьавиляй. Чухсагъул, Гьамидуллагь Исмаилович, куь куьмекдалди, куь къаришмални аваз, чна умуд ийизва и кӀвалахни акьалтӀарзавайди. Квез чизва ман, зарплатадин паталай ингье муаллимриз 1000 манатдин вацра гузвай и коммунальныйяр. Гьадан паталайни эхиримжи сессияда зурба вопрос хкажна. Муькуьбурни гьа пулдай гудай авач, бюджет пул авач. ЯтӀани шаз 45 миллион, 10-15 миллион гьиниз чна тунвайди, школадиз ахъаюн. Жедай абур чна вири республикадин исятда школадиз ийизва. Чухсагъул, Лацис Абидинович, куь райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель яз куьне курировать ийизвай месэлайрикай акатзавайди я и образованиедин месэлаяр. Санлай къачурла, куь фикир алай вахтунда школайрин гьазурвал гьихьтинди ятӀа лагьана кӀанзава чаз. Чухсагъул суал гуна, гьуьрметлу юлдашар, лугьун лазим я, и цӀинин подготовка чи образовательный учреждение гьикӀ кьиле физватӀа аваз, и фейи неделядилай башламишна чи гьуьрметлу Гамидуллагь Исмаилович кьиле аваз, глава райондин Нариман Шамсудинович кьиле аваз ва чи работникар кьиле аваз администрациядин и месэлаяр чна проверка ийизва. Лугьун, стекьиляй йисан чна чара авунвай тир и ремонтный кӀвалахар чи образованиедин, там, дошкольный образовательный учреждениейрин, гьана къавар дегишарун, капитальный ремонт кӀвалах авун, ахпа маса дакӀарар дегишарун, и къенепакан краска, муькуь шейэр, гереш ягъун патал, почти 30 миллиондихъ агакьна чна гьа адаз амунвай. Алай вахтунда чна фейи неделядани, и неделядани чун гзаф учреждениейриз фена, ну, гьа кӀвалахар пис кьиле физвач, школаяр почти гьазур я, зун председатель комиссии по подготовке образовательных учреждений и учебный год я. Гьакимай уже актарна гьабур гъизва, чна чкайрал ферна проверка ийизва, ахпа пис кьиле фенвач. Чизва чна еке тир ихьтин ремонт кӀвалахар тухузва Кьасумхуьруьн средний школа, ана второй этаж полностью капитальный ремонтзава. Ахпа пристройка алатай йисуз чна куьтягьна, цӀини капитальный ремонт башламишна, уже куьтягьда 1 сентябрдалди и чи Новопоселковый детсаддин. Ва амай кӀвалахарни икӀ пис кьиле физвач, ихьтин дуьздаказ тешкилна гьа кӀвалахар чна кьилиз акъудзава. Гьакимай, ну, гьелбетда, кимивилер авазва, кимивилер сифтени-сифте жезва ихьтин чи подрядный организацийрик ихьтин Инал чи исятда алазва и Амируллагь Исмаиловича лагьайвал, исятда Эминхуьруьн школада гьана хьтин, ну, дуьздаказ эгечӀзавач. За гьамиша лугьузвайди кӀвалахални, Нариман Штириновича лугьузвайди. Любой кӀвалах авуна кӀанда жуван кӀвализ хьиз. КӀвале гьаятда къенепата гьикӀ ийизватӀа, гьамани авуна кӀанда школадани. Вучиз лагьайтӀа школа, детсад гьам язва чи гьардан садан, са веледдин, хизандин кӀвал. Вучиз лагьайтӀа экуьнахъ экъечӀна гьаниз школадиз атана образование къачуна, нисинал алахъзава. Чнани гьа школада образование къачурди. ГьакӀ има и кӀвалахани иштирак авуна чпин основной и краскаяр гьабур яда коллективди школайрин. Ахпа педагогический, ада гьар вичин классный руководитель вичин класс покраска, побелка авун туькӀуьрнава. ГьакӀ има гьа педагогический коллективдин, руководстводин школайрин чи образованиедиз еке куьмек язва. Ну, и куьмек гьелбетда райондай галачиз жезвайди туш, республикадай галачиз жезвайди туш. Инал Эминхуьруьн школа куьтягьун патал гьикьван зегьмет чӀугунва чи депутат Народного собрания Гамидуллагь Исмаиловича, гзаф зегьмет чӀугунва Нариман Шамсудиновича, райондин глава. ГьакӀ има и къенлай кьулухъни и чи фикир я и школа Эминхуьруьн куьтягьна, кьилиз акъудна, иниз чи аялар фин, вири анал спортзал ама, муькуь котельный вопрос ава, канализация вопрос ава, благоустройство вопросар кьилиз акъуднавач. Гьахьтин кимивилер къени Гамидуллагь Исмаиловича за абуруз эвернавайди. Гьа Кьасумхуьруьн средний школа ремонт ийизвайбур, и Новопоселковый капитальный ремонт ийизвай. Гьабурузни и чкан и за инсанриз эверна, и после обеда зи специалистарни галаз чи администрациядихъ галаз встреча хьана, протокол авайди, график авайди, гьабуру кьилиз акъудиз тада чна месэлаяр. И качественныйдаказ, дуьздаказ. Пуд вацралай гуьгъуьниз атана килигайла са кӀвалахни авунач. Са кӀвалахни авунач. 15 миллион манат пул ахъайнавайди я гьа четин бюджетда. За им гьикӀ герен серьёзно ман кьабулдани кӀвалахун. ГьакӀ има гьадалай зегьмет чӀугуна. Школадин территория михьиз хьана кӀанда, ина строительный кӀвалахар физ, амай школа михьивал физвач. Ну, гележегдани галай участок яд гана, гелкъвена, гьана са емиш акӀурна, валлагь, гзаф шад хьана инал чи атанвай мугьманриз, гьанал мукьварин, гьана кӀватӀни багълара, уже шимегъар абур амизва. Гьа къайдада хьана кӀанда вири школайрини. Гзаф чилер, участокарни гала, чна гзаф дяве чӀугвазвайди. И халкьдихъ галаз, гьа школа къуншийрихъ галаз участокар кьазва. Садазни ихтияр авайди туш. ГьакӀ има гьанизни иесивал авун кӀанда чи директор школади, глава сельского поселениеди и халкьди вичи. Сагърай, чухсагъул. Нубатдин гаф заз гуз кӀанзава райондин образованидин управленидин эцигунрин месэлайрал машгъул пешекар Алимегьамед Эседуллаевавай. Алимегьамед стха, райондин руководителри Гьамидуллагь Исмаиловича квез са жуьре авай кимивилер къалурна, тапшуругъар гана, чаз куьрелди куьне гьабурукай умумиламишна виринра гьалтзавай хьтин кимивилер ачухна кӀанзава. Чи райондани вири гьукуматда хьиз образовательный организацийри вири авазва 58, чпивай жедайвал вири коллективри, районный руководстводи куьмекдалди и цӀийи кӀелунин 2016, 17 лагьай йисарин гьазурвилер акунва. Основной лагьайтӀа, побелка, покраска чпин къуватралди жедайвал чпивай авунва, территорияр порядокдиз гъанва. Амай кимивилер исятда комиссияри вири обходить хьанва, ам хьанва, чаз къалурнава. И руководительри чпи чизвай чи арадай акъудда, амай са неделядин къене. И амукьай абур аялар цӀийи михьи чкайриз къведайвал. Гьуьрметлу тамашачияр, къе райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедов, райондин образованидин управленидин са жерге пешекарар кьиле аваз, хуьрерин са шумуд школада хьана. Ина нетижаяр кьуна, чи регьберри авай кимивилер, татугайвилер, акъудна кӀанзавай месэлаяр арада тестикьарна, гьабур, чна умуд ийизва 1 лагьай сентябрдалди цӀийи кӀелунин йис алукьдалди и вири месэлаяр гьялна кьилиз акъудда.